umur 25 tahun. Permisi Bu, saya di sini saya akan melakukan atau mengajarkan cara batuk efektif karena Ibu mempunyai keluhan lendir atau sekret di tenggorokan Ibu. Apa Ibu bersedia? Baik. Kalau Ibu sudah bersedia, saya akan memperbaiki posisi Ibu Luli. Ibu mundur-mundur sedikit. Ibu sudah merasa nyaman? Baik Bu, saya di sini akan menandatangani surat persetujuan untuk dilakukan tindakan kepada Ibu. Ya, sudah. Baiklah. Memasangkan perlak untuk melindungi tubuh Ibu dari percikan. Permisi Bu. Baiklah, pertama-tama kita Ibu akan melakukan tarik nafas, kemudian tahan selama 3 detik, kemudian hembuskan, kemudian tarik nafas lagi, kemudian hembuskan, kemudian Ibu akan batuk kemudian Ibu tarik nafas, kemudian keluarkan dan hembuskan, keluarkan batuknya di wadah Ibu. Sudah Ibu? Baiklah, apakah di tenggorokan Ibu masih ada sisa sekret? Sudah tidak ada. Baiklah, saya akan kalau begitu kita sudah selesai. Saya akan melepas Ibu bersih dari kotorannya. Kemudian setelah itu Ibu, saya sudah selesai ya Bu. Jadi saya akan melepaskan spoon saya. Ibu, jika Ibu masih merasa nanti ada lendir, Ibu bisa memanggil saya di nurse station. Baiklah Bu, saya akan pamit. Terima kasih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.